Wananya wahe CC News, assalamu alaikum. Ngasi harumwa ye idara yahe muda wahe majumba ya malipvo ikao ndo yaremwa nkondo ne wizara yaho ulezi wa twaifa. Suala ikao ze likoli za malipvo ngwaunisao twara mole ndamno. Hauka aswilan kapvatsi udjuo ye sibabu nuzulu yahe azma yarengwa ni waziri wahe ntsoma wa nyumeni bwana Bakari Mvulana ne mawaria wahahe. Le suala linu ngalitrisao wino haukaya ngalidjo usababisha usikini, wanazioni wendji wasiwadiwa, wanu mafundi ndo hali kadhalika yapvo maleni ya wasiya ho ntsingoni, haukaya wanu wandru wafanyao hazi zinu idara yanu mashirika wa hakadha. Haizo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba, mwanama Aubin, ndo utso djulisa wa Komori. Amani heli wazamba apvo, sha ngamdjo rekebisha mbapvi. Zikandza ziremwa nkondo, sha kazidjaremwa nkondo. Ewa. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ze likoli zatru zibua, ngarendeleao. Mfikiri kamba se ama zile razi shashi pvanu, au dakika nshashi pvanu, rika le Select, rika ufanya point de presse. Donc point de presse, yapvo si katrikana ruhusa, yokana rongowe, tse ila sha pvo rika uhashirisha. Woni sale twara mu. Twara mu. Donc, yapvo ma journaliste kwadjaka ruhusa masuala. Donc, yapvo riono afdhali ya ukana. Rangu ndo wakati ikao, si wandru ikao wa sharia. Rarenga muda ya ridaidiye. Donc, rakamba pvahanu, raka uhashirisha wa Komori wontsi pia. Yapvo kairi, ridje ritsahe ula muda wahatru. Ikao ngaridjo subuti leo, ngaridjo mkaza mdai, rambe ukana l'avocat du bas peuple. Hauka hariwaniliya mbwana, ikao leo, alhamdulillah Rabbil Alamin, riwaswili, rihundre mbwana iyo. Donc, yapvo ika afdhali kwa wa Komori wontsi pia. Wadje warione, pvanu na sina ye muda ikao harifanyila hazi, ili yahakikishe ye za sharia, yaonese mbapvi ze ndrongoo za sharia, yo nde mana ikao ridjihundru harumwa ye cabinet yahe muda wahatru, Maître Jamal. Maître Jamal, eza djiri hindri? Ewa, ya ndani ngam mbashiri marahaba, na utsaha samaha, apvo nam déplacer ni mana ni mwaka ya ujao. Ika ubidi ke hau faciliter ze ndrongoo, tsika ndami nanyi, Select. Malheureusement, tsikana rendez-vous ya médecin, ndjashinda nakaya pvo, donc ngamtsaho samaha zahangu. Eza djiri zishangaza, ngazishangazao, parce que zinu likoli za kinafsia, zaka usomesa wana. Uko wadja kwatsutsaha wabuliwa, wasomese. Ani yo mkiniha, wandru wakabuliwa wandru wakasomesa, sha eze motif. Ani e masharti yatsongeza watsutsaha wabuliwa wafanye hazi iyo, ngayo na mayengo. Ngayo na mayengo namnadje? Parce que pvanu shikomori mndru ika uvisa mazamu ari mndru laha. Mndru katsuso hende, ndi ata mndru mbapvi hanu. Même si e mazamu ngayo na nkudi, ngiyo muhimu uvise, uveye, sha mndru laha. Iyo nde kawaida. Handani le 10 septembre. Le 10 septembre 2024 pvanu, ani, apvo ngandro randjiye octobre. Pvaroha karari yahe waziri wahe msomo, yadja yatowa liste ya ukaya ze likoli zindru zaka ubidi zisomeshe no mwaha. Halafu, owatsukaya wakayapvo, wambiwa ukaya nganyina nusu ya stishada yaka ubidi mbaliye mdje, ili wandru wadje wangaliye. Yo le 10, le 12 septembre, ndo wakati yambiya wandru wabaliye ze mapapier zabaki, wandru ndo wa justifier, ili wandru wadje wende. Wabaliya wende, le 26 septembre, c'est-à-dire 4 jours avant les rentrées. Hadja, la plupart, na wakundjia début octobre. Kuna hudja, harumwa rentrée, wakuisa, ngiyo na 4 jours, wambe ukaya, wandru wanu kwatsusomesha. Na wandru wafanya campagne ya inscription, wafanya campagne ya ureconduire wanazioni wakayapvo, zinu likoli pvoko la plupart, au nisame nda wontsi pia, wakausomesa école za examen, waona natija pvoko kazitsimbi. Hata kawo nde wazitsaha mwa wizani wangaliye, zintsi likoli pvoko ma victime tsi nda wanu, ma victime ndo wana. Ndo walo yapvo walo na maha mine, maha mitsanu, maha mirandaru, walo wata masainu, montsi, e ma victimes, ndapvo wana wadjo kwenda wafanya année blanche, parce que pvanu mtsu zingara uka, ndo wana wa ridjibu, pvende pvaroha décision, yi suspendre ye note inu ya ministre yamba ukaya, no fulani wa bone, no fulani wa tsibuwe, waeleza ukaya, apvasa ntsi ndo wakati wakaubidi, à 4 jours ya rentrée, wandru wamba ukaya waziyo wandru wanu watsisomese. Zinu zo, inu processus. Leo kamwandzo likoli zitsibuwe hau warekebeshe ndrongoo harumwa rentrée ya 2025. Ngebidi uke rangu janvier au février, wandiso wambiya ze likoli. Yaani anzima ibidi irengwe hale. Exactement. Parce que unu msomo. Wanu kwana djo udubagwa hali inu hali yo harumwa processus pvoko ngiyo compliqué. C'est pas comme ça. Tsi nde namna yakabidi amfikiri. Tsina ankili ya ministre, quand même ministre. Sha, ntsu amini uka nde namna kabidi ifanye. Non, non. Parce que pvanu yeye, nguono partie visible, tsi la likoli, nguzandzao, katsuzandza, hau ma collaborateurs wangu wazandzao, katsuzandzao, sha kwatsulele wana walo ya. Donc, inu processus pvoko kabidi beliliwa rangu janvier. Ka, attention, ze likoli ngebidi yo mdji conforme na ndrongoo fulani. Ze agréments zahanyu apvo ramziani mwaha juzi, c'est la 2022, c'est ça ? Sha apvasa inu mlo na autorisation ilo annuelle, ngebidi yo, wandru pvoko ze autorisations kazitsi conforme, haudjao, hauna mweshele mdje mfanye, sha kamna udja. À 4 jours, ne rentrée, mwambe ukaya nini. Donc, rende mahakama. Rende rimene ze débat, yo débat ka contradictoire, wakaya pvo, rikaya pvo, même si siku ya mwiso kwadjadja, c'est pas notre problème. Eka ngwa estime ka o daula, mahakama ya daula, ils peuvent faire ce qu'ils veulent, riparisa hakimu pvoko haka juste, ha suspendre note ya ministre. Jusqu'à maintenant, kapvatsi note inu, kapvatsi décision ya sharia, yamba watsibuwe. La seule et unique décision pvoko irengwa le 7 octobre, yambiya wandru wanu wabuwe ze likoli. Wafanya appel. Wafanya appel, wapveha mémoire en appel isa inu. C'est-à-dire, ngwastehi o sharia. En même temps, ngwadunga wazinu za sharia, shahadi ngwani pvao, ngwando na ufanya note za saka mtsibuwe. Ye mana mwatsu kamzende mfanya igozi sha konyi udjuwa. Konyi udjuwa. Vous pouvez le faire. Wanu kwatsina mapolisi, kwatsina indini, kwana mlemani mbuda, nyinda mlone possibilité ya urenga kufuli, mrenge majeshi, mwa misar, mwa milango ya likoli. Pourquoi mdunga wo, mwa baunga mdunga wo procédure ya shimahakama. Mwende mwafanya appel décision parce que kamdjadjiwa niyo. Mwafanya mémoire, pvoko kamdjadjiwa. Mweleze za bari hindri, mtsaho mfanya appel, mtsaho ye. Si je peux faire, il faut attendre 4, 5, 6, 7, 8, 9 mois, 10 mois, ou 2 ans, ngapvo ko subiri hata 10 ans, parce qu'il faut faire les choses, mais il faut bien le faire. Yaani kasi, bwana Mwidani, wahundru, yeba ye wizara kono wakazi za mgala usoni irendao, hudjitayarisha migala iyo. Amani. E mndru ngudjuo. Non, mimi ngamhwambiyo ukaya, eka mngala wa shimahakama, on est prêt. Parce que rifanya, wafanya mngala wa mwando, rende mahakama rishinde. Eze likoli zinu zasomesha, sha watoto wadu walu harumwa péril, parce que ngwa harumwa phase ya fanya année blanche. Ntsu hamba wafanye ze ndini, walo na ze, walo harumwa phase examen, parce que c'est simple, udjuwa fanya ma candidat libre. Tsidjuwa kantsu bureau wangu lifanye candidat libre, lifanye sixième apvasa, il a 44 ans. Mais le problème, c'est les autres. Wadjuwa fanya année blanche. Parce que à 4 jours ya rentrée, yapvo mndru sa adjinscrive, mndru hafanya fourniture, wapvao ze nguo ze tenue, sa hulu wapvaya, après ndjo wambiyo ukaya non, non, pvala, likoli la kena semestre. Je trouve que c'est pas logique. Nge pvanu ze alama za ze likoli mbi zivubulwa. Kapvatsi, justement, kapvatsi hata critère. Oh, ok, kapvatsi hata critère. Harumwa ye baruwa inu yapvehwa le 12 septembre, yamba ukana mdje mrekebishe, yamba uka pvala nge bido mkedjangu, bido mkedjangu, bido mkedjangu, rien du tout. Rien du tout. Yaani watsuangalia ko inge na itwa sumbwi na ribaye. Ah, peut-être parce que yapvo wakaonda mkonsini na ndevu zindji, faut fermer ça, ouais, c'est vrai. Mais sha kapvatsi hata. Parce que nambiye uka, bon, écoute, leo Djamali kutsudja mwe shughuli yangu parce que pva kiloti. Amdjokela kiloti nde atsongeza, amna changer. Hupva makoshi ya resau, na sa cérémonie, nizisire zido wala ama de le pale la hangu, et puis wandru wadje wandji. Sha, apvo inge bido mbale ze papier mdje. Halafu dje urejeter pour ça, mbio ke papier, za tsufanya da hivi, haudja, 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 non. C'est un peu obscur, ani watofu, ivo ya funye matso ya. Ngazambishao. Et problème, iyo tili, angalia wanu wanu bana. Heni mndru ngu représenter likoli ndzima. Et c'est même pas ye moitié ya heze likoli za pvanu. Supposons que ye note ya ministre, yo, ça peut passer, par exemple. Au wende cour d'appel, wa passer. Vous pensez que ze likoli yandjo ngo en capacité, harumwa une soixantaine, ou une soixante-dizaine ya likoli wa absorber wanazioni pia wa wakazi harumwa ze likoli zawo? Wadjo urenga walo harumwa ze écoles d'examen. Ya walo c'est facile, wao. Mais tu peux pas me dire que, par exemple, ntsorengo hatru wela. E likoli yawo, par exemple, ibala, même si kedja bala. Ngonelewa, sha pvala, ngapvo likoli ndzima pvala, pvoko ibulwa ifanye, ngapvo ndraru pvapvo ni pvoko kadjabuliwa. Wafikiri uka ndzima buliwa ngedjo shinda absorber ze ndraru za balwa? Du tout, kwana ushinda. Je pense qu'il faut faire les choses avec beaucoup de logique. On ne fait pas les choses parce qu'on veut faire les choses. Il faut faire les choses parce qu'on veut faire les choses, mais bien faire les choses. C'est ça. Ngazambishao ka pvanu watsozidjuwa Facebook, wezo kweli ngazambishao. Non, non. Kwadjandzishiwa ibilie wizara wandzishiye, wa hakadha, ça, ani. Non, parce que ça, c'est vraiment personnel. Moi, je suis sur la partie, mi harumwa ye partie ya shimahakama, je me suis appuyé harumwa zila nambiya pvanu, kaya un, pvaka décision ya le 10 septembre, ya roha, ya towa liste provisoire, o ministre wadja wapveha communiqué, wamba ukaya ye établissement watso figure harumwa liste iyo, ngwaona suku fulani wa fournir information ili waonde autorisation. Ces informations, il y a rien de précis. Et puis le 26 septembre 2024, watowa note tsena, avec liste ya sa tsena, 4 jours avant, i rentrée, parce que i rentrée, ika le 30 septembre. Mais i rentrée, il y a, c'est le ministre. À la fin, le 24, juste 4 jours quand même. Quand même. Yaani, uhakikisho kaina dhuluma. Ah ouais. Ah, ouais. Mais même quand on a un bâti dhuluma, ben, dhuluma. On a dhulumisha. Sinon, kwa yadjo djuwa. Eka hundru ari mndru tsi daza pvo ntsu koza. Wanu wara rule mindru wadjuwa, pvo wadhulumihao. Il faut appeler le chat par le chat. Ngwadjo djuwa usomesa, eka. Ah, et jusqu'à preuve du contraire, kapvatsi décision ya mahakama ya waziya watsisomese. Ça, je vous dis, hein. Kapvatsi mba hindru ya mziani. Ekaya maudu. Rende harumwa cour d'appel inu. E cour d'appel wende wa changer décision yatolwa ni les premières instances. Ngonelewa? Là, oui, c'est discutable. Discutable, je dis bien, parce que ngapvo Cour suprême, c'est là. On lui a dit, ce n'est pas un petit combat. Ce n'est pas un intérêt personnel parce qu'un directeur va être payé 60 000, 70 000, 80, 100, 110 000, 120 000. Il s'agit de l'éducation de ces enfants-là. Il s'agit d'empêcher tsunami ya année blanche. Tsunami, beaucoup, ça va raser tout le monde. Mwana, mtu shida, on a 20 000, les Indiens, mbe hamala, ni aumala, ni miyeli, liba, 5500. Mon fils fera une année blanche. Parce que il y a un entêtement, il y a un collaborateur ou un ministre qui veut pas voir leur tête. Enfin, une année. Apvo she tsonga ba yarelewa. Mwelewa. Mwelewa. Relewa. Ngarupveshelo marahaba mendji bwana Mudai, Maître Jamaldine, ngarasheleza uka mwishi ya ze lafudhu za maître, ha ndzia za kisharia kapvatsi taradudi tsoka uyontsi. Ngapvo ndzia za kisiasa ya msindano izo zindrwadji. She sharia kapvatsi taradudi ngwadjo djo endelea nzo hazi zahao, na wadzadze wahuwane no wake makini, hauka twaifa lendao ha sharia, ndo ustehi izo wandru wandzihao, izo wandru wambao. Ye silsila ya ukazi nlikoli za ndrabo, ngamwamini ya uka pvo esa zika za kifu, ngariombao mamudiri, neze majumba ya msomo ya malipvo yanu, wendelee nzo hazi zahao, pvwetsina taradudi tsoka uyontsi, haukaya waeshe, waeshe, waeshe. Maître Jamaldine nguhakikisho pvanu ya uka kapvatsi taradudi itsoka uyontsi. Weye Mudai, wahe le kungumanyo lahe majumba ya msomo yanu ikao watanabahi, waelewa uka ngapvo zizingiri, yo nde mana ya uka wanu wandru wa kisharia, waredjei harumwa sharia, Maître Jamaldine, harumwa hono ho shanoni harumwa sharia, yapvo apvaha eza baki, ndo uka wandru wakubaliane, waendelee no msomo, wandru warekebeshe, pvwetsina matswandzi, pvwetsina taradudi. Parce que apvasa inu ngwadjuwao, sawa sanju. Sha apvasa inu, wandisi wambiwa rangu ndapvasa. Samuhani, ndo fenja. Na mrenge ze hadhari zahanyu, ika mwahane, ka wandru kwatsi djao, yapvo kamna budi wa mfanye djao. C'est pareil, quand même. Faut avoir un peu de respect, parce que wo fundi, ama le mafundi wanu. Naturellement, le ministre, c'est un professeur, madame wanu, wa mafundi presque, ouais. Ngarimdjuwa Bara Bakari Mvulana. Quand même avoir un peu de respect, amwe kuria. Je peux comprendre que vos politiciens, beaucoup, ils comprennent pas le domaine, mais quelqu'un qui connaît le domaine, il fait ça. Wa, bo mawari yangu wa msidi ya, wa. Mawari ya surtout, mdjuka sidaye. On est toujours mal conseillé. Shika mndru waye, mndru wafunye matso, shika ya, mndru yangu wa matso. Almuradi tajiri mdzima zingizwa ni wandru 40 mamasikini wo masikini, kapvatsi taraji. Ngari mtosao ni zaidi ho ustahamilifu wanyu wa shukran lakum.